nika. Mikkachimarang donggenchim ong·oba, kosto chakgenchim ong·mangba, an·chingko tom·tome dilenga. Uni gimin angni aganani uan an·ching ia songo dongenggipa ba ia gittimo dongenggipa sakanti an·chingni mikkango dongenggipa an·chingni madam Chande aro unbaksa kam ka·rimgiparang bang·en donga, an·chingni MDC-ba donga, uni gimin an·chingni block level-ni secretary aro unbaksana block level-ni president Pingkupa aro undakenbane me·chikmarangni women's-ni dilgipa iarang pilakkon an·ching re·bamiting somoio an·ching jako rim·e salam ka·na gita saobarangde kracha·a, saobarangde man·ja. Uni gimin an·ching iamang sakantiko aro ia baksa re·bapagipa manderangko dingtang dingtang gittimoni NPP-na support ka·enggipa manderangko an·ching ia songo dongenggipa sakantian jakpa dokachi salam nemna rimchaksona mong hai. Hai. Salam. Na·simangni songoni chu·sokchina, Isol na·simang baksan ong·china. Indake anga angni gimin on·titi aganatna sikenga. Anga beben, na·simang sakantian nika, ia gittimo dongenggipa, angni ma·gipa pagipa jong ada nobe sakantikon anga indake mol·molenga. Anga beben re·anggipa changrangode, anga dingtang dingtang party-na ka·e somoiko re·ataia. Indiba ian pakde anga an·chingni MDC-ni skangna indi kate katchi man·ahajok, NPP-nade. Bide angko rikangata dakaijok ai. Bacha angni mes jilgipa gimang jokni noliko nikiana, aba inon dongpari nok ingipa dakaijok, mo. Angan skang katchibahajok, mo. Indiba an·ching jirongbo, dingtangtang a·selrangchi bia ja·man chaka, indakoba biade skang dongsoskaigen. Biapkode bede kosakgipa gadangoha atchonggen, ade a·paon asong milakategen mo. Ian ong·gen aro mo. Ja·mangipaba skangaia, skanggipaba ja·man ere dakaire aro mo. Uni gimin, ka·sara ripengrang, ia Dana Bolongbri polling-o dongenggipa sakantikon anga indake mol·molna sikenga. Maina beben an·ching batanggipa salba somoirango an·ching INC-naba ianoni bang·en dakaha aro ia Gambegre constituency-o INC-ni candidate man·aha. Uni gimin ini gisepon maini a·sel develop-rangko an·chingna sokatja, iaba candidate-ko mitakae ong·jawa, maina uara opposite leader ong·ani gimin, opposition ong·ani gimin. Ino government-o chapana man·jani gimin, uaba an·chingna mamungko dakpana man·jaha. Uandaken an·chingni MDC-ba andaken haida public-rangna kratcha·enga, chanchia, daknade sikachim. Andake dongaigenchim ong·ode ade, mingsa siksikba area-na rama jal·angkon man·bajawa ingipa pangchakeha. Angna ja·man ja·man maiba bide ripet tangba rijok romo. Mingsa siksik angade area-na de on·na man·a nanggen nemina. Iani gimin anga dingtangmancha biko mitela. Uni gimin, an·ching sakantian, ia re·baenggipa by-election-o, haida October ong·genma, November ong·genma, adikitude November-ko final tariataijok ma·man jaimina. Indiba jeba ong·bo. An·ching ku·mongna, an·ching ku·mongachisa pilak dakanirangko chu·sokatna gita man·a. Uni gimin, jedakemangba ruling dongjagenchim ong·ode, ruling-ona dongkamjagenchim ong·ode, mamung dakeba otbai, ra·bai dakpana man·ja. Uni giminsa ia by-election-ode anga ia ruling-nan ka·kamchaimina kamko ka·na an·tang gisiko nangmanchae ong·katani giminsa, na·simang sakantikoba mol·molpaenga, apsan an·chingde ku·cholsan, kimko dakna, maina bang·arango an·ching knaengjok. Ia madam Chandena phone atjokode, ia Conrad-ni nokkon babichikon paksapsa man·ba gita dakongjok inggiparangko an·ching kna. Ong·chongmota. Uni gimin an·ching ian dakgiparang chance-rangko galgenchim ong·ode, an·ching mikkangchi mamung develop, mamung rama jal·angni dingtanganiko man·jawa. Uni gimin an·ching da·anba opposition-na dakaigenchim ong·ode, da·an da·an daketoba ruling-o sikmanja·genchim ong·ode, an·ching dakeba namgni dongja. Uni gimin an·chingde sakantian ruling party-na dakna gita nangchongmotengen. Aro ian pakde Beben an·ching CM-ko grongna man·ja, bang·a somoirangon, indiba basakobade bini ka·sabegipa jikgipa baksan re·bae public-rangko grongenga aro uno nanganirangko rikna gitaba bang·a manderang chorongrongengjok. Uni gimin an·ching ia timo ba ia polling-ni ning·ao dongenggiparang sakantikoba angade mol·molna sika, an·ching krimkro dakjagenchim ong·ode, an·ching mamung an·chingni ka·ani dongjawa, namgni dongjawa. Uni giminsa angade krimkro dakna inemna ia polling-o dongenggipa sakantikon mol·mole angni agananiko ian bon·ata. Pilakkon mitela. Joljol, anga nokmana.